Oklui, oklui, thuroi. Arni the-olo yo, thuroi, nong ana thur thelang ma. Hai je bai do nangpo yo, arni the-olo, bang atum hai bai dam lok lok lo, thuroi. Ne jor pan mo nai lo yo, mo ne nang thon po. Ai te ma, laso lockdown joining lo hem ta, ni siksak varet lo la, me yang tahan tia. Few moments later. Oh, arve lang ke chang. Ning siksak ne la hem dam nangpo lo. Kini lan da chong lo hai ta bai bela. Jor pan da nang thon dun ke, te, an da chong le la hem sedam, pinang po le la. An kangchir tai pokhu thu lap lo le la ho, an kangchir thu chit lo hem dam si an chodam rong nangpo le la ho. Few moments later. Lang kachinglu nangpo le la ho, an kangchir pik la. Koson dong yamso chepakhui nangpo lo ho. Yamso le. Opai kopi pen la yamso chepakhui nangpo ke. La limu phlak tang do yo, lapen le chingroi thor thor. Limu le ne kachinglu nok ne ho. Sami nang raje keme jene koya palathe. Nangphan le nang ren long ason te ne ta banana ason jibon dei. Banana ason jibon dei. Ne ke malong athare. Tokbor lang charli dun dei. Thepai therai pherere ne. Inglong arlo si do kaike. Few moments later. Klui anang chuno yo, an hek alo yo. Ne thak anai hui tuk rong man, jor pan nang thon longle dalo yo. Anang chuno nang hek pi alo yo. An hek alo bo yo. An chunang po. Pokru thu lap lo nente nang anang chon nang thon po nang thon thu thet dale. Thak an tuk rong masi nang le dun der varet lo. Nang le ne mun hei che wana di kere yo. Moning kreng nang hang pidam nangpo le nangphan ta. Ne ong asopi an kelang no bo pe, ne kening dok, ne ti an kelang no le. Ajat ta melo, melang no ta nang ong asopi le. Van vek nangpo ne ke, nang ong asopi aphan le hang dunde de ne ke. Nang hem si nang dodunde. An kelang no le pe koson lo ma ne ke. Jo, jo, an le nang chun yo. Jok lu oso ta. Ili ke pu alam le kroi dale. Opai, sok ke-e khorot ning bo, ne ke un-e-o, klem abe be ne, klem longle pinang sok e haihui ke. Hala ne hor jor anam do. La inut dhaini bak hajira khorot matik lo, mayok ta klem bang avedet ke yo. Choklo ante ne, ne jirpo along jui lang de. Pini ya jui dam lang non nel do ke ho. Jui dam sita bang dap prang ne ho. Jui lok kam li, kam klem bang ave ne nuvet sarpi eng phan kam nangpaklem varet te diri. Non ke lockdown apor mati, hem kam nangcherap dun nangpo. Kam ta dopik mati ho. Moning ke, moning kreng ke nang ong asopi hang do nang, anke school la do nang ne lo, lockdown ahut le school ta avelo. An kelang no le pe koson lo ma ne ke. Is, hem do ta ning siksak ne jui dam rong ko.